Lero panyanso voice box mnenkhani zimakhala zandale kudetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tikubweretsereni kulankhula kwa Aboni Kalindo aka the DC lero pa 20 June 2025 ndipo akulankhula kunena kuti kuno kwathu ku Malawi kulibeko demokrasi muzipani zandale. Tete ndikhale modzi pano panyanso voice box ndipo nchifukwa chani Aboni Kalindo akulankhula ku mawu amenewa kuti zipani zathu zambiri kuno zandale zilibe democracy. Ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. The DC kuwayimirira Malawi mopanda mantha, kuwayimirira Malawi mopanda chinyengo, kuwayimirira Malawi mosayang'ana chigawo kapena chipani chawo. Chifukwa ine sine wachipani ndipo ndimangolankhulapo zimene zikuyenera kulankhulidwazo. Ine sindiyang'ana kuti uyu ndi wakumpoto, sindiyang'ana kuti uyu ndi wakumwera, Eastern Region, Southern Region, kapena Central Region. Komanso sindiyang'ana kuti ineyo kapena ndine wa UTM, kapena ine ndi wa MCP, kapena ine ndi wa DPP, wa UDF, wa Ford, wa PPI. Ine ndilibe chipani. Ndipo panopa kuchokera pano ndizichita advance agenda people over politics. Chifukwa ndaona kuti muzipani zambiri amachita promote agenda ya politics over people. Ndi chifukwa chake zinthu zikusokonekera muno Malawi. Ndipo maaudio anga ambiri aziyapweteka anthu amene amadana ndi chilungamo, ndipo azisangalatsa anthu amene amakonda chilungamo. Chifukwa ndachita observe over the years kunena kuti dziko lathu la Malawi likulephera kutukuka. China mwa icho chimene chikupangisa ni nkhani ya ndale, imene andale amangoyang'ana ndalezo, sayang'ana welfare ya anthu. That is why muzipani zambiri mu democracy mulibe, and izi zaonekeratu pa ma primary apitawo kunena kuti muzipani zambiri mulibe mo democracy. Zipani so zimene akupanga zimene ndi zipani zikulu za MCP, za DPP, za UDF, za UTM, Ford. Zipani zikulu ndi zimene zikusowa democracy muno Malawi. Ndipo ndiziwomba, ndizijama, ndipo anthu ambiri zizi apweteka kwambiri. Ndipo ndikuchita kuona kuti anthu andale ambiri azidana nane. Chifukwa ngati kuli munthu amene samafuna kuuzidwa chilungamo ndiye ndi wandale. Anthu andale amafuna azinamizidwa, azichemereredwa, ali ngati amwandionera pati. Akati kalero akakufusa kunena kuti wandiona pati, kungonena kuti andikukuona nimene mukutulukira kumene apa, amayamba kukumenya. Andale samafuna kuauza maferias yawo. Andale amafuna uziachemerera, uzinena kuti koma inu a MCP inu anthu akukukondani kwambiri, ndipo ziko mukuliyendesa bwino. Inu a UTM inu bwana inu bwana anthu akukufunani kwambiri, safuna kumwauza ma weaknesses yawo. Inu a DPP inu anthu akukuchemererani, ndipo sogolerano anthu akumufuna kwambiri, samafuna kuuzidwa zimenezo, amafuna kunamizidwa. So ine ndine osiyana kwambiri ndi anthu ena amene amalowa ntchito iyi kapena amalankhulapo ndi cholinga kuti asangalase zipani, asangalase mtundu wakwawo, asangalase ma individuals, komanso most importantly mwina alandire ndalama. Ine ndi ali nyodo, ine ndimangong'amba kung'amba. Lero tiyang'ana kwambiri nkhani yokhuza democracy muzipani. Posatira ma primary amene apita, amene padakali panopa ma issues ena ali unresolved. Padakali panopa anthu akudandaula ochokera muzipani zosiyana-siyana chifukwa cha nkhanza zimene akumana nazo. Andi izizi sizikuyenda bwino mu democracy. Andi zimaoneka kuti zipani zambiri zili ndi aeni yake amene akuyenera kuti aziziyimirira.
ngakhale anthu angaonese interest yokonda chipanicho, ngakhale angaonese interest yofuna kuyimirira, koma zipani zambiri zakhumudwisa kwambiri Amalawi, ndipo Amalawi ambiri awononga katundu wawo panopa akuchita regret chifukwa cha kusowa kwa democracy mu zipani zambiri, kusowa kwa the values of democracy. Anthu ambiri achitidwa imposed, ambiri akhumudwisidwa kwambiri ndi mmene zayendera ma primaries kuzipani zosiyana-siyana, ndipo izi si chipani chimodzi ayi, almost zipani zonse za muno Malawi zimaoneka kuti zili ndi aeni ake, zimaoneka kuti wina ake sangangobwera kuchokera uko ndi kuzayimirira chipanicho. Ayi pali ankhalakale aeni ake azipanizo, komanso ena apezerapo mwayi ofuna kumagulisa chipanicho, kuti munthu wina apeze mpando akuyenera kuti achite khofa aononge ndalama zake apereke ku chipanicho kwa akuluakulu ena amene amazitenga kuti they are untouchable. Koma tisanapite kumeneko, ndafuna kaye ndikamulirire mwana wa ku primary school. Ana ambiri amene ali ku primary school lero akuzunzika kwambiri, andi tikamanena kuti sukulu iyi ndi yaulere, mwina nthawi yomweyo yabakiri muluziyo, komano pano sukulu iyi yangokhala yaulere pa pepala, andi maziphunzisi ambiri komanso ma headmasters ambiri chifukwa cha kuvunda kwa boma, chifukwa cha kusowa kwa ukadaulo wa boma ili ndi mtsogoleri wawo chakwera. Ma headmasters ambiri kapena masukulu ambiri akusowa what we call ORT, zosatira zake akuzunzisa ana ambiri madera osiyana-siyana akulephera kupita ku sukulu kuti akaphunzire chifukwa cha ndalama imene akuchajidwa ku sukuluko. And this is a serious issue imene ikuyenera kuti a Ministry of Education muiyang'ane kwambiri ndi diso lotulukamo, chifukwa mwina tikamakuwuzani kuti mokunyengererani ndiye kuti sitikuthandizani, komanso ndiye kuti tikupha tsogolo la ana a dziko linolo. Ambiri ifeyo amene tili m'maofesi lero tidaphunzira sukulu za ulere, ndipo boma limapanga zothekera kuti inu muphunzire. Ngati mwina kunali kulipira, kunali nthawi imeneyo bakiri muluzi asanabwere, koma anthu amalipira zimenezozo, sukulu anthu amalipira. Komano panopa atabwera bakiri muluzi ndikuchita introduce free education, ana ambiri aphunzira, kuphunzira ndithu mwabwino mu environment yabwino. Koma leroli sukulu za ulere zija ndi filimu chabe, ana akuzunzika. Ana akuzunzika. Tithokoze kwambiri amene mmakhala ndi welfare yothandiza ana makamaka aku primary, chifukwa amanena kuti mmera mpoyamba. Andi kalero timaona ife sukulu za mkaka za boma, kalero timaona ndithu ana amene ajawa kunkaka akumwa ndithu mkaka kumapita ku sukulu zimene zijazo. Koma lero masukulu amene aja ankomba phala ana athamo m'mamizimu. Ana ambiri angokula opanda nzeru, angokula pa khomo pa amayi yawo, ngati akukayamba sukulu amakayamba standard 1 koma background ya sukulu alibe. Lero li ana ambiri mma primary mu alibe nzeru, kaye padakali panopa ana ambiri anasiya kupita ku sukuluko chifukwa cholipiritsidwa ma 5,000. Mizimutu anthu akuzunzika kwambiri. Iniyo mwanayo mukamuona alibe nsapato, alibe akuchoka kwawo wosadya, ndi mmene ziko lavutira. Nderero mukamuuze kuti mwana amene akabwerese ndalama yokwanira 5,000 ati ndalama imeneyo yachitukuko, ndikulakwa kwambiri. Izizi aku Ministry of Education mukuyenera muzitengere serious kwambiri. Mukhale ndi emergency tour, muone mukachite appreciate kuchokera kwa makolo mavuto amene akukumana nawo. Mukapita kumpoto masukulu ambiri aku primary ndi chimozimozi. Mukapita ku Eastern Region kumene koko madera ngati kuzomba machinga kuntaja uko, uyo kumapita pakana kunamwera. Mukapita ku Mangochi, mukapita ku Mulanje, mukapita ku Tcholo, mukapita ku Mwanza, mukapita ngakhale Blantyre amene muli Longwe, ana ambiri anasiya sukulu sakupita chifukwa akumabwezedwa kuti azikatenga ndalama ya development fund. Zimene zizi zikupangisa ana ambiri
kuti sogolo lawo lisakhale labwino. Nkhani yachiwiri imene tikufuna kulankhula lero ndi chenjezo kwa inu nonse maziphunzitsi muziko lino. Sitikuyenderanso kuti ati awa ndi aku Blantyre, alilongwe, amzuzu ayi. Ndikufuna ndikuchenjezeni inu maziphunzitsi aku ma primary school komanso khaya aku ma secondary school, kunena kuti musatengeke kwambiri ndi ma promotions amene ayika bomawa. Ma promotion amene wawa mukayang'ana critically ndi ma promotion andale. Akufuna kuti pamene chiseko chawa pana chonchi, pamene tikupita ku 16 September la, inu maziphunzitsi popeza ndinu anthu osusuka, mati mukaona 50,000 mmaona ngati maona ndalama, mukawavotere. Ma promotion wa muzifuse kuti all these years kuti samatipasa ma promotion chifukwa chani, lero atipasa promotion chifukwa chani, muziwe kuti wina chiseko champana. Ndipo akufuna kuti inu mugodoke mmene akugodokera anthu ena ngati ku Chikokobe, ku Lilongwe, maboma ngati ku Ntchisi, Salima, Dowa, Nchinji, komanso mmene kulili ngati ku Mangochi, Zomba, Machinga, kumawatenga anthu kubalaka kumakapita nawo ku Chikokobe ndi kumakalandira ma 50,000, kulandira t-shirt, kulandira salu, kulandira kepi. Wanzeru akumalandira zimene zijazo ndikukazitaya panja, ndikuvala zache zimene akuziwa iye, ndalama ye ndikukayijera. Komanso sokairo ndalama ya anthu ena akufa nayo, akuti akasika galimoto kumene akuchokerako, akamachoka ku Chikokobeko, galimoto ine yenga ubwera ndikuwaomba ndikumwalira. Nthawi zina zolandiralandirazi sizimakhala zoona, nthawi zina zimakhala ndi ma strings attached. Tikuyenera tisamale kwambiri Amalawi pa nkhani ya zolandiralandira. Kuno ku Malawi kuli anthu osusuka kopya ndi zolandiralandira. So iyinso nkhani ya ma promotion musamale nayo kwambiri, chifukwa aliyense malinga ndi malamulo amati akalowa ntchito amafika pa grade L, ndipo only after 4 years amayenera achoke pa L akafike pa K, akachoka pa K amapita pa J, akachoka pa J amapita pa H. Koma you can agree with me, maziphunzitsi ambiri mwagwira ntchito over the years, ena 30 years, ena 20 years, ena nusimungafike koso ku echiko. Lero tikudabwa kuti ma promotion amene wawa akukuchita ni promote ndikutenga likulumwe la maziphunzitsi from L to K. What about J? Ino amene munalipa K kalekalero, why are you not being promoted kupita pa J? Ndi pamene mungaziweni kuti anthu awa ni manjanjawidi, akukunamizani kwambiri. Ena ano mwaphunzisapo ana kuchokera mma primary school, mwaphunzisapo ana aja aphunzira pakana akafika ku secondary, akafika ku college, akupezaniso ninuyo ndikukupezaniso mkulowa ntchito within a shortest period osakwanaso 4 years, akwezana aja ndikukupezani pa K pano pompo. Mphunzitsi amene anamphunzitsa mwana kalekale wampeza mphunzitsi aje mwanayo pa ali pa K, not pa J. Chifukwa chikanakhala kuti ndi promotion yeni ya mtendere, mukanaona akanakuchosa nino amene muli pa K ndikupita pa J, a J ndikupita pa H. Iyi ndi filimu, ndipo muonenso madera ambiri anthu amene akwezedwa palibepo amene walandira salary ya nyuwani. Izizi ndi pamene mungaziwe kunena kuti anthu awawa ndi anthu okuba, akufuna akupangeni filimu, akunyengereni ni maziphunzitsi poona kunena kuti zisankho zimachitikira mma primary schools, ndiye akufuna kuti inu muzakhaleo owayikira kumbuyo akamapanga mafilimu wawo. Ndipo iwo tusawa maziwa atuya kunena kuti ku constituency ina iliyonse pali Katale Center. Iyi ndi chimene champangisa munthu ina kuti anyamuketu, anyamukaposa chidapa kumapita ku Nigeria, mumuona munthu uyo. Ndipo tikunena pano timu ya anthu 87 yanyamuka kale kupita ku Nigeria, koma iye azanyamuka pa 28. Munthu uyo kufuna kuononga ndalama 67 billion chai kumuzunguzabe ndalama. Malama kuti mutenge 67 billion ndikukapereka kwa Adimaki kuti anthu azigula chakudya, munatenga ndalama 67 billion ndikumupasa munthu mmodzi ndi mkazache kuti azitafuna kudya kumachedwa ku State House. Choncho maziphunzitsi samalani kwambiri chifukwa ma promotion awa ndi achinyengo.
Nkhani yanga yayikulu lero ndikauniuni amene ndamuona ine kunena kuti muzipani zambiri mulibemo democracy, ndipo ichi ndi chilungamo chenicheni chimene ndikufuna ndinene pano. Komano mwina anthu ambiri samadziwa kunena kuti pamene sitikuchita promote ma values of democracy tikuphaso chipani chathucho. Ndi chifukwa chake zipani zina muzione zinayamba bwinobwino ndi ma MP ochuluka. Lero ena ali ni ma MP 5, ena ali ni ma MP awiri, koma mwina tukaleka lero chipani chimene mwina chinali ndi ma MP mwina tikati chikalowa parliament chimakhonza kukhala ndi ma MP 30, ma MP 40, koma chifukwa cha lack of respect for democracy, osachita ona democracy, zipani zambiri zikuchita deteriorate, zikunka pang'ono na zitha. Andi zipani inuyo za MCP komanso DPP mukuyenera musamale kwambiri in the way mene mwachitira conduct ma primaries anu. Ma primaries aku MCP ziningotchulapo zipani ziwiri zokha, MCP komanso DPP, chifukwa ndi zimene zipani zaonesa kunena kuti ma primaries yawo sanaende bwino. Mulibemo democracy, anthu ambiri achitidwa imposed, ena achita kupereka ndalama pakana kumamenyana. This is not good for democracy. Tikaitenga mwachisanzo MCP, anthu ambiri ngati mene kunakhalira kudowa ngala kumene kongo anangochitako impose munthu osapangisako ma primary. Madera ambiri amakhala ndi preferred candidate wawo amene akufuna kuti awine. This is not acceptable in democracy. Chimene mukuyenera kuziwa nchonena kuti munthu yuna aliyense amachita value pamene akuyimira paja amakhala ndi ma followers yake. Pamene inu mukumpanga chipongwe muziwe kunena kuti nawonso ma followers yake munthuyo zimawapweteka ndipo amabwerera mbuyo. Andi mukamuona munthu mujipani akuchokamo mwachisanzo mene kulili ngati ku MCP, ngati mukamuona wamkulu wina wake akuchita resign, muzidabwa kunena kuti zili ngati chimozimozi mkazi amene ali ndi galimoto pabanja paja amaphikiridwa, amapangiridwa china chilichonse, amadya nyama, koma ndikupita kwa ambuye ache ndikukanena kuti banja ndalisiya. Ndi pamene mungadabwe inu mmene kulili ku MCP kuja kumamva munthu wakuneki ngati mene alili mumba ujayo, game changer for that matter, ndikuchita resign. You must start wondering kuti chikuchitika ndi chani. Chifukwa ngati akuchoka ngati anthu amene ajawo, anthu okuti ndi amaphunziro awo, andalama zawo, ndikutina kuti ndachita resign, you must get worried kunena kuti zinthu ndiye kuti sizikuyenda bwino. That is why tikunena kuti muzipani zambiri mulibemo democracy, mulibemo leadership. Anthu ambiri amakhalira muzipani muja osalankhula, ma handiclappers. So kuli anthu ena atu amene sima handiclappers amangoyima pa chilungamo munga amene alili ngati vitu mbiko mumba uja. Ena amene munga achite ignore his departure. You should ignore his departure at your own peril. Koma munthu ina aliyense ali ndi anthu ache monga amene alili ngati Nankhumwa uja. Nankhumwa uja sona anachoka ku DPP koma ali ndi anthu ache. Mmene so analili ngati Malemu Chilima anachoka ku DPP koma anali ndi anthu ache. Mukuyenera musamale kwambiri. Zili ngati pamuzi aliyense ndi ofunikira, olo ali chigawenga chokupha ndi mfuti, chokuba ndi futi. Apolisi akachiombera anthu amachilirira kuti achimwene mwapita nsanga. Chimozimozi so wamisala olo atamwalira anthu so amamulirira. Andi zimene zikupangika kapena zachitika ku chipani cha MCP ndi DPP recently nkhani ya ma primary ndi zinthu zodetsa nkhawa kwambiri. Ati pakali panopa ngati ku DPP ku asankhirana kale maudindo kuti iwe uzakhala wakuti iwe uzakhala wakuti, kuthamangisa ujeni nguluwe kapena gwape mmaloto ndi kugawanirana nyama musanawine. Ndi zimene zachitika ku DPP. Kukamuchosa munthu ngati Chimulirenji, eroyo gaye munthu ofasa wawina bwinobwino ma primary, ndikumuchosa kunena kuti inuyo atayimirire ndi ena ake tikufuna kuti azakhale amene asipika. Izi zinachitika mosombuyomo kuchiringa uku kwa Amos Mairos. Kuzinachitika koso
kumulanje bale kwa Musowa, zinachitikakonso kwa Kachiko, zinachitikakonso kuneno kwa Alonzo. Munayenera kuti muziphunzira ma mistake amene mmachita. Zinachitika ndi chani? Anthu ambiri anayima independent, ndipo ma independent amene anayimawo anawina. Mwachisanzo a Musowa Victor anawinatu pa independent itu. Zinangokhala kuti zinakomerayo kujoina chipani. Chimozimozinso a Amos Mailo Sikuchiringa anayimanso tu independent atachosedwa mu chipani kuti sakufunika. Chimozimozinso Alonzo kuneno kumwanza anayimanso independent koma anawina. Ngati kuli anthu osamva, ngati kuli anthu osaphunzira, ndi anthu amene amatchedwa andale. Inu zoona munthu wawina bwinobwino ma primary ndikukamuchosa. Ena awo ndiye sikunachitike ma primary nkomwe, angochita basi kungopanga endozi. Ma primary kumachosa kuneno, kumachosa kumwanza kukapangira kulikulu la kuchipani ku Blantyre. I don't know kuti what type of democracy is that. There is no fairness. Chonje ndikupempheni inu amene mwakhala kuti mwasalidwa muzipanimu, kaya ku MCP, kaya ku UTM, kaya ku Afford, ku DPP, imani independent ndipo wina chasakuopsezeni, mwaononga ndalama zanu zambiri. Bon Klindo, the DC. Mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.